Kũatĩanĩa na atũmĩi ma lelũ wa kuma Tala kwenda Ndonyo Sabuk na mũno mateleva ma Kilimambogo Sacco, nĩ kana lelũ ũsĩte kwanangĩka mũno kavindanĩ kaa, mekũlya serikali kwĩsĩla mũvĩanĩ ũseũvya malelũ ĩkalaatanga maseũvĩsya lelũ, o na ethĩwa yamba ũseũvya kũndũ kũla kũthũku, nĩ kana kwaĩlya ndambũka syoo, kwa kwĩthĩa mavinda maingĩ ngalĩ syoo iikoma kĩthekanĩ na kũlasimĩthya akua kũkoma ngalĩinĩ isu. Maweta kana mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ malasimĩka kũvanda maiũ lelũnĩ ũũ nĩ kana kũsukumĩĩa silikalĩ ĩmaseũvĩsye lelũ kwa kwĩthĩa ndambũka syoo syendee na ũtambaĩka. Twĩ vaa lelũ tũthũkie vyũ na twavanga ngalĩ sya sacco itũ sya vana syũthi wĩanĩ twĩendaa. Lelũ tũthũkie vyũ ngalĩko syũvĩtũka. Vaa vandũ vetawa kwa 24. Kwa 24, ũkĩtavika kumĩla Maendeleo. Ĩĩ, nginya na ve na andũ iveti sikomete sya kuma Ndũnyũ kũthi Tala. Ĩĩ, vaa vakuvĩ, vandũ vetawa kwa Maendeleo vakuvĩ na Ndũnyũ Sabu. Aivĩtĩka na ingĩ, na ve na problem nene, ndaweta nginya veka kwie lelũ twathokaneka na kĩmota. Tenda at least kana mũtũke media nĩ lelũ twatethwa. Lelũ walochiwe nĩ president about kĩndũ mwaka mũthelu. Na lelũ ndwaeso so wavikie before kwa mora. Itwenda makũlw'e ketha lelũ walochiwe president. Kũti kwĩkĩthya president aibu ketha lelũ twaseũvw'a na. Ĩĩ, ketha lelũ nĩwatilĩkile, tũtasema feedback, itũ tũthĩnĩa vaa lelũ ta sacco ya Kilimambogo tũthĩnĩa vaa mũno. Tũũngamĩte vaa vakuvĩ ngalĩ 15. Tũkĩtaa kwa Maendeleo, vakuvĩ andũ Sabu. Tũvikie vaa saa kwa, kĩndũ ngalĩ twĩ nayo tũvikie vaa saa 1:30. Kyumwanĩ kĩvĩtu, mũmbunge wa kĩlungu kya Matũngũlũ Stephen Mutinda Mule nũnawetie kana nĩmavikie ũkwata contractor mweũ, na ũla maendee na ĩkĩa mĩtalatala ya ũndũ ũnũkwambĩĩsya wĩa lelũnĩ ũũ, kwa kwĩtha contractor ũla wanengetwe kandalasi mbeenĩ alũngilw'e nĩ ene nthĩ na malasimĩka kũmantha contractor ũngĩ. Ndisalukilye itho ya athiani kuma Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nĩtawa Richard Mwasia wa Mũnyao.